ndinixelele Khalipha ukuba I am shifting izinto ngoku, ndizalisa into entsha kwabavumayo ngeehomes zabo. Le mithetho mntanam yoba bayekwe bangohlwaywa, uSathana une-aim yokubhidliza imindeni, uzoxabanisa abantwana nabazali. I-10 point charter eyavunywayo eSouth Africa yiplan kaSathana. Inkosi ithe zininzi indawo ezithorithwe nguSathana apha. Kodwa for this assignment Khalipha, jongani indawo eninako ukuthandaza kuyo. Athi ke it is the time yaRabbi to destroy and burn down demonic altars. Yabona ithi ke ngoku phindani nivuke nibhinqe ngosuku endalubekayo i-18 kaJulayi 2026 ke ngoku niyothandaza eKapa. Welcome once again kuKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele uma ongcwele khona phakathi kwethu, sibonge futhi presence yakhe. Siubonga umusa nje, silokhu sihlangana njalo, silokhu sokhuluma indaba ezimnandi kungenxa yakhe sisiza kukhona konke. Sibingelele nje abangcwele bonke kwizindawo zonke nje la kufinyelela khona le message. Siyabonga abazalwane. Niya subscribe nakhulisa lo msebenzi. Kongaka subscribe nawe ungenza kanjalo, subscribe, ulike, ucommente. Kahle sibonga nabo bonke abakhomentayo. Mhlawumbe koqalayo ukufika kule channel ngizothi siyakwamukela nawe futhi awulahlekanga impela, usendaweni enhle kakhulu. Ngoba lana nje sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu, asinakho thina okunye. Nakuma channel members siyanibonga abazalwane, isupport enilethayo nenibonisayo nemikhuleko nonke abazalwane neniqhamukayo nje emaceleni nithi awuqhubekele umsebenzi awungafi sikhona. Siyanibonga, inkosi ayinigcine inibusise nonke. Ezinibona bayasho bathi vele wasi nje ngabona igama or ngabona isithombe nezingane zisejabule ngoba zazi umama ngeke asathetha ke manje uyosiyeka senze so konke sifuna ukwenza. Sino sisi uNomtha Mboneli ukhona sinayina namhlanje. Angazi ke ukuthi siphathele eziphi indaba but sihlala zimnandi nje ayiphethe. Before sekude asikubingelele sekusekhaya la sikwamukile sakubingelela nje. Amen dad. Yebo. Ndiyabulisa egameni likaJesu waseNazaretha. Yes. Ndiyakubulisa nawe. Qale ngomoya ongcwele. Yes. Okhona phakathi kwethu. Ndibe senibulisa wena baba. Amen. Ndibulisa ababukeli bonke beKota2 Media. Ogogo omkhulu. Bonke osisi, obhuti, abafowethu. Yebo. Abantu abatsha ne-Sunday school. Ndikhende kusithwa abantwana bayahlupha xa kubukela enye into bavele bathi hey sicela usivulele usisikhali iphathini. So ngicela uyibulisa bethuni Sunday school ebukela la. Yebo. Ndiyakholwa ke nisinisiwe, ndiyamthanda kakhulu uJesu. Amen. Amen dad. Siyabonga ufikile at least kulokho awuthathanga isikhathi waphinde washeshe wabuya. Engathi ngahlala kunjalo nje kancane sheshe ubuye. Inkingi uthanda indaba. Yebo, hayi angikunikeze uyazwa ukuthi uhlele kanjani konke nje osiphathele khona namhlanje. Yes, amen bazalwane. Amen. Ndizeke apha ndiphinde ndibonge kakhona ukubonga kona samane sibonga simane sifaka ukubonga ukuthile. Yes. Siyabonga ngabazalwane ngomsebenzi sesawenza eNcobo uhambe kakuhle. Zikhona izinto esisivayo ezenzekayo ezichaza ukuthi uNkulunkulu ukhe wanyathele eNcobo. Amen. So manje sidlulileke njengobana ndaba ne-mistake tatshabangu. Ndakhuluma ndathi siye eKapa ngoku abantu bayiqopha lanto bandithenqa ndakaba. Yebo. So ke bazalwane ndizeke malunga nayo leyo ndaba yaseKapa ngoba inkosi ngoku isajoke kwi-provinces zonke izinto uSathana azitshale kwezi province uNkulunkulu uzozidestroya. Sawubona ke emveni kokuba kuyokwenzeka ntoni na.
Yebo. Amen. Amen. So ke ndisoloko ke ndinexhala xa ndisuka kwenye ndinexhala. Yo tata sazoba yi3 provinces. Kuyawuze sifike nini ku9. Yo. Hawu, sothi singabonanga sibone sesiqedile. Hayi tata. Okwethu nje ukuhamba kuphela. Senze. Babe kungcono babe kushona ku at least. Ngabe indimi lo. Okay. Bazalwane, ndifuna nje ndikhawulezise ngokufutshane. Yes. Lento enkosi eyichoyo. At the 18 of July 2025. So ku-2026. Yes. So inkosi ke iyakhuluma njengoba nditsho kuni ndithi inkosi uba bekungokwayo ngeyithi masingasebenzi masimamele yona kuphela. Because lokhu ikhuluma. Yebo. So i-18 kaDisemba ke lena 2025 ndanilele ke tata. So ukhubona tata xa usethu ngathi uyatsarhwa ngathi kunomsi into thumsine ngathi kuyatsha. Yes. So ndithuswa seso smelling ngesibe singathi xa ndiphefumula ndizosweleka. Siyandivala. I wake up ndidizzy ndazivala ngengubo and pray. I was so weak. And then ke ndibe sendiphelelwa ngamandla ndacinga ubana mandiyokroba ubana akutshina ezirumini okanye phandle. Yebo. Hayi ke ndisukume ndihambe ndiyokufika kwakulayitile kukuhle nje kuthe cwaka ixesha it was 2:45 AM ekuseni. Ndibuyele endlini ndiyojonga nezitovu nowakhonto but ndiyanzinyelwa kukuphefumla. Yebo. Ndibuyele ezingubeni ndisozama ukulala ndive ubana kukhona ipresence yenkosi. Yaqalisa yathetha yathi Khalipha uva ntoni nkosazana. Ndaqalisa ndalila ndathi inkosi ndiyasweleka ndiyatsarhwa ngumsi. Yaphendula yathi ewe mntanam ndiyavuya nawe uyive lento ndikuvisa yona. Yintwana nje encane eli livumba lezono zenu eziphezulu kwalomhlaba wam. Inanimangaza ukubana isono tata siyanuka. Kusho ukuthi siyanuka impela. Yeah. Isono livuma lezono zenu eziphezulu kwalomhlaba wam. Abantu kaloku baphila ukuzithandela. Do you know nomtha isono siyanuka and sindinukela kakubi mna? Ndiphendule ndathi hayi inkosi beningazi. Iphendule ke yathi every time ke mntanam mna ndiphepha ndirhaxwa livumba lezono zenu. Abafazi namadoda alala na odwa andikwazi nokufihla amehlo ilento embi. Isisinengiso ilisikizi kum kodwa ide yaqheleka. Ingene yamkelwa emakhayeni nasemabandleni anyamezeleki. Abantu abatsha Khalipha bazindlavini bajikela abazali badla iziyobisi. Iindlebe zam zivalekile zezikhalo zabazali ngenzala yabo bekucela ukusizwa ngenzala yabo engevayo. Amagazi emveko ezingekazala ezibulelwe kabuhlungu afikile ndingalindelanga. Yebo. Ngenxa yokukhutshwa kwezisu ezingenacala kusacrificelwa uSathana amagazi amsulwa ndikhathele nomtha kuvele amazwi Isaiah 59. Yeah, ndiyafuna sisixhosa leso. English le. Lofuna kwesixhosa. Oh wena uphethe isixhosa ne. Okay. Yeah, sorry ke bazalwane sifunda kuIsaiah 59 verse 1. Amen. Uthi yabona isandla sikaYehova asikufutshane ukuba singasindisi nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingevi. Bubugwenxa benu obunahlukanisileyo noThixo wenu. Zizono zenu ezibusithelisileyo ubuso bakhe kuni ukuba angevi. Kuba izandla zenu zityobhekile ligazi neminwe yenu bubugwenxa nomlomo wenu uthetha ubuxoki ulwimi lwenu ludumzela ubugqwetha. Akukho uvakalisa ilizwe linobulungisa, akukho umangala nomnye enyanisile. Bakholose ngochuku bathethe inkohlakala bakhawula ububi bazale ubutshinga. Inde tata lento. But apha ikhuluma ngento yokuthi
uNkulunkulu akakwazi ukuva ngenxa yezono zethu ezibisithi kukhona udonga olusahlulileyo udonga olusahlulileyo uNkulunkulu angasiva kungenxa yezinto esizenzayo ezingekho right. On 4th March ngo-2026 I was sleeping kodwa not ubuthongo bengicinga into zami ndiqeba ubuthongo ndisuke ndabona umuntu ongumama owesifazane okule age yo-40 into uyakhala upregnant futhi xa ndimjonga inoba unenyanga ezi-8 or 9 uyazibhija ke engathi uyalunywa into nayo ubenxibe impahla ezenziwe ngeflag yase-South Africa ube phakathi kwendawo ngathi akukho umuntu ndibone kuvela ilizwi Isaiah 66 verse 6 uthi ke phulaphulani isande siphuma kubumzi ilizwe liphuma etempileni ilizwe likaYehova ephindezela impatho yentsha zakhe ingekazibhija yazala ingekezi inimba yathi tyibilile umntwana oyinkwenkwe ngoba nawukhe weva kanjalo ngoba nawukhe wabona izinto ezinjalo kuba kuya kuzalwa ilizwe ngamininye na kuzalwa uhlanga ngesihlandlo sinye na ngokuba isathi ukuzibhija yabazala onyana bayo iZiyoni. Cela sheke pha ku verse 8. Okay. Ithethe yathi inkosi ndinixelele Khalipha ukuba I am shifting izinto ngoku ndizalisa into entsha kwabavumayo ngehomes zabo which means izibeleko zabo ndivula izibeleko ezavalwayo mangabikho umuntu imphosayo le move ndiqalileyo ebandla malivuke kuba utshaba lujolise iintolo zalo kulo kodwa ndizotshintsha izinto. Amen. Ebese kusithiwa apha eSouth Africa asoze kulunge ndiyakuzamazamisa ndiyela enikwenzayo akuvamanga ndenza into entsha Khalipha ngoku lixesha where I am raising women who pray who discern women who build women who stand women who will not shrink back women who will contend for righteousness women who will carry my presence into homes churches and nations. Arise, daughters of Zion, your voice will be heard. Amen. Your obedience are needed in this generation. Ndiyakukupha amandla uzale usana oluphilayo. And azibake ithi once ithini lento nale kodwa ke into kaNkulunkulu ihamba kanjalo. Yebo. Nge-10 kaMatshi ndandilele ndaphupha ndaphupha ndikule ndawo endingayaziyo but kukho imost yabantu abatsha imost ngamantombazana bayasela bonwabile bayachaya but besela nje ndibona izithunzi yabona tata ndizamcacisela iphupha ke enze ba abantu bandive nawo undive. Yes. Yabona tata uthi ubone umuntu ehlele esitulweni. Yebo. Kodwa yaphinda yambona kwenye indawo. Yebo. And yena akazibona uba ukhona esitulweni nakazibona uba ungapha ya. Uzonwabele nje. Okay. So ndibona izithunzi body 2 babo ehlathini babophelelwe emithini. Kodwa ezinye iziqu ziyadanisa. Ndisabukele lento I saw istatue se-dragon. Asingathi asiphile sibona istatue that because asiphile istatue. Yes. But siyakwazi ukuvula umlomo sibaginye siphinde sibathofele kude. Abanye bayaphila abanye bomile kuba igazi emzimbeni wabo ubungathi alisekho xa bephuma emlonyeni wesistatue sale dragon yenyoka. And then abanye bazizicwibi abanye inyama zabo ziyacwiywa kule ndawo. And then inxuzo etywalweni ithetha ngabantu abatshakela. Yebo. Ibe seyancwatya kanjalo. Lo mbono obusoyikeka kuba ababantu bababopheleleyo ababantu ntwana zibones abasaphili. Ziskeletons.
ndithandaze ngaphakathi ndathi Nkosi ndiyayazi uba ndiyaphupha ayonyani le ndethuka ndibelile. Ndivuke ndathandaza ndeva inkosi ithetha ithi Khalipha olu lulutsha lwaseSouth Africa olu ulubona apha lubotshiwe isouls zalo ezweni lobumnyama. Ubona benxila nje iintombi nabafana yinto yenziwe ngamabomu ngoba uSathana uyazi ukubana uba angaliyeka ulutsha angalubulala ikingdom yakhe angaliyeka utshaba ulutsha angalubulala ikingdom yakhe ingatshabalala. Le mithetho mntanam yoba bayekwe bangohlwaywa uSathana une-aim yokubhidliza imindeni uzokuxabanisa abantwana nabazali. I-10 point charter eyavunywayo eSouth Africa yiplan kaSathana. Ukhona ke tata ndazi noba uyayazi nawe naleyo nto ekuthiwa i-10 point charter. Impela. Uyayazi? Yes, umthetho owabekwayo. So ithi ke inkosi le plan yenziwe ngamabomu ngoku ndidinga abantu abazoma bakhulule igazi labantu abatsha kumthetho omiswe odestroya ifuture yabantu abatsha eMzantsi Afrika. Le 10 point charter ke ndicela uyifunda. Okay. Ithi 10 point charter by Alice Bailey. It number 1 uthi take God and prayer out of the education system. So mangabisathandazwe esikolweni. Yebo. Ezikolweni kubani abantu abakhoyo ezikolweni ngabantu abatsha. Yes. Reduce parental authority over the children. So kuba strict gqithi wethu ebantwaneni. Yeah. Destroy the Judeo-Christian family structure or the traditional Christian family structure. Might destroy ingabisabikho into ye-Christianity, might destroy wethu. If sex is free, then make abortion legally and make it easy. So i-sex is free. Njengoba i-sex nje eBhayibhelini ifunelwa abantu okanye idalelwe ukuthi yenziwe ngabantu abatshatileyo. Yep. Apha kuthiwa mayibe free and then kwenza kukhutshwa izisu laa nto inkosi ibiyithetha yamagazi abantwana afike kuye engalindelanga ngenxa yokukhutshwa kwezisu. Ithi ke and mayibe lula le nto. If sex is free then make abortion legal and make it easy. Mawungabikho nto inzima kule nto. Make divorce easy and legally free people from the concept of marriage for life. So indaba yomtshato mayingabi nasidima man. Yeah. Make homosexuality and alternative lifestyle. Yes, ngicela ukuphela kwezi part C10. Okay. So ithi ke inkosi lezi zinto ezihlanganisa abantwana zenziwe ngamabomu. Yes. Because uSathana ufuna igazi, ufuna abantu abatsha bafe badestroyeke. If uthi ke kwimithetho omisweyo odestroya ifuture yabantu abatsha baseMzantsi Afrika. Yep. Khalipha yimani ngenyawo nithandaze ngabantwana abafana neentombi zesizwe liyaphela ngenxa yeminqophiso eyenziwayo ngamagazi wabo abazali bengazi. Kuvele amazwi Yeremiya 9 verse 17. Okay. Ngicela siqale ku verse 17. Okay. Because ke mina ke ndiye ndasifundela. All right. Utsho uYehova wemikhosi ukuthi qalani nibize iintombi ezenza isimbonono zize nithumele kwezilumkileyo zize zingxame ziphimisele phezu kwethu isimema. Ithele eBhayibhelini ngayithandi nje. Kafunde baba. Ifunde ngale. Okay. 17 it thus says the Lord of hosts, consider and call for the mourning women. Yeah.
that they may come and send for skillful wailing women, that they may come. No, 18. Let them make haste and take up a wailing for us, that our eyes may run with tears, and our eyelids gush with water. 19. For a voice of wailing is heard from Zion. How we are plundered, we are greatly ashamed, because we have forsaken the land, because we have been cast out of our dwellings. Yeah. So yeah, lithi ke zinqame ziphimisele phezu kwethu isimema, ehle inyembe zamehlo ethu, zityityizele amanzi iinkophe zethu, ngokuba ilizwi lesimema livakala liphuma eziyoni lisithi, hayi ukubhuqeka kwethu, sidane kakhulu ukuba silishiyile ilizwe, kuba bewakhele phansi amakhaya ethu. Ngicela ufunda noverse 20. Noko ke liveni izintokazi ilizwi likaYehova, indlebe yenu ilamkele ilizwi lomlomo wakhe, nizifundise iintombi zenu isimema, omnye afundise ummelwane wakhe isimbonono, ngokuba kunyukile ukufa ngeefestire zethu, kungene ezincandeni zethu ezinde, ukuba kunqumle abantwana ezitratweni, amadodana endaweni yembutho. Amen. So apha inkosi ithi abafazi abakwazi ukulila, abakhona babizwe ukukhala bona, Yes. mabaqalise bakhale ke, Yebo. ngoba ukufa kuhambe kwafika ezincandeni zefestire, kwenyukele ezifestireni. Umakhelwane makafundiswe ngomnye umthandazo, because ukufa kufikile. Amen. So kukhalelwa iintombi zethu nabafana bethu. Uthi ke u24, oqhayiseyo makaqhayise ngalento yokubana endiqiqa, endazi mna ukuba ndinguYehova owenza inceba nesiko nobulungisa ehlabathini. Amen. Apha kuzokhalelwa abantu abatsha. Yebo. Yes. Ithi ke vukani ebuthongweni liyemka elilizwe, nithobele imithetho ebhubhisayo, ngoko ndimemezelele kwabo ekwaphuma kubo imbewu. Ootata noomama nabantwana kuyothandazwa, ngoba izikhalo zabazali ziyayihlupha inhliziyo yam. Makuthandazwe kulandwe iisouls zabantwana baseSouth Africa, bakhululwe ebutywaleni, kwi-fornication, kwi-drugs, kuvalwe izinga lokufa kwabo, kuba abafi bayasetyenziswa ezweni lobumnyama. Hambani nikhalime, nishawutise, nithandaze kum, ndiyakuniva nangesihlandlo ngenxa yentsha yeli lizwe. Amen. Ndaphendula ndakuyiva inkosi, ndithi, Nkosi, siyokuthandaza phi? Yaphendula yathi inkosi, inkosi ke ndikhe ndatsho ke dadibani, xa uthetha leyo nivele ithethe yayo, because bendilindile uba ithi niyokuthandazeka apha. Oh. Yona yathi ii-altars ezenziweyo khona zi-specific for kutshabalaliswa kwabantwana benu, ngokudutyulwa khona benze zonke izinto endingazifuniyo, abazi mntu, benze izinto ngamabom. Umoya wele dragon uyababiza, ivumba lesono sale ndawo alisandiphefumlisi kahle. Hambani niye khona niyothandaza ngabantu abatsha, ndikhathele kukubabona besafarisha. Amen. Ndaphinda nabuza, Nkosi, kuphi apho uthi masiye khona? Iphendule inkosi yathi, imithetho yokona imiswa khona. Bagqiba ngemiphefumlo yam esakhulayo, ndithi hambani niyokubakhulula. I have given you the keys. You have the keys to the kingdom.
Amen. You don't need permission. Yabona tata benibuzile uba kuphi. Yebo. Ndiyaphinda ngone ndiyabuza. Yebo. Iyona ithetha ngezitshixo. Ithi you don't need permission. You have an access. You have a power to bind, to loose and shut. Amen. You have a purpose. Use your keys for my kingdom. Hambani nilande abantwana benu ababiwe lutshaba ngeziyobisi ngewitchcraft ngotywala ngokuphalala kwegazi nikhona. Uvele amazwi Matthew chapter 16 verse 19. Amen. Yabona tata anikaphendulo. Iqhubeka kuphela imessage. Anikaphendulo bani iphi indawo ngoba inkosi ngeningabhali kangaka ubana ibivele ithi hambani eKapa ngoba ndifuna nenze into ethile. Yona iqala ichaze. Ithi ke verse 19. Yes. Ndiyakuninika izitshixo zobukumkani bamazulu. Kuthi ke othe wakubopha emhlabeni kubopheke emazulwini. Kuthi othe wakhulula emhlabeni kukhululeke emazulwini. So sinikezwe izitshixo zokuyokhulula ulutsha lwethu. In fact nami ndilulutsha. Ndilulo. Yeah. Angazi ulusha oluncane oludala. Hayi ndilutsho nayi ndimdala tata andilolutsha. Amen. Ndibeke mina ke inkosi njengoba ichaza ndilinde igama lendawo ekuyothandazwa kuyo. Kuvele igama Cape Town. Okay. Franschhoek. Ndibone into engathi sculpture senyoka. Or dragon. Inkosi ithe zininzi indawo ezithorithwe nguSathana apha. Kodwa for this assignment Khalipha, jongani indawo eninako ukuthandaza kuyo. Ayisikhombanga manje. Oh. Ithe masijonge. Okay. Jongani indawo eninako ukuthandaza kuyo. Ndiyokuba nani iCape Town iliginyile ulutsha. Ngemipu nengozi iziyobisi ukungazi umuntu wonke umuntu onengane makabe kulomthandazo. Yes. Ukuyokhulula isoul yengane yakhe. Amen. Ifuture le generation itshintshiwe. Kufa abantwana more than abantu abadala. Ndathandaza ndabonga enkosini. Amen. So ithi eCape Town ithe igama Cape Town Franschhoek and then iphinde bese bakhona indawo ebhalwe Stellenbosch. Okay. iStellenbosch ne Franschhoek tata zikufutshane. Angaze ngifike eCape Town so anginalo ulwazi. Ngicela nikhangele bethuna iStellenbosch ne Franschhoek bana zikufutshane nazi sonelelene na. Yes. On 24th March 2026. Okay. Ndigqibofika ndingene endlini ndenze into endingazange ndiyenze. Yabantu xa ungena endlini uvela ungena uye kitchen okanye ungena eroomini. But ngale mini mina ndangena ndime emnyango because of ndafika kanzima endlini kusebusuku like ndandimele ukubana ndibulele. So ndiyema ngasemnyango. Ndavela ndathandaza kuba ndandifike sekumnyama. Xa ndizomuvela ekitchen ndive ubana inkosi seyikhona kule ndlu ndiguqe ithethe ithi Khalipha, what is the time now? Ndixakwe kuphendula yaphinde yabuza ndathi mina kuzobetha u10 Nkosi. Ndasuke ndabona ilizwi elivelayo Joel chapter 2 verse 1. Okay. Mina ngichaza ixesha andithi buzile tata. Yebo. Ngibani isikhathi ukuthi manje kuyosha u10. Yeah. Okay. Joel 2 verse 1. Yebo. Uthi vuthelani isigodlo eZiyoni nihlaba umkhosi entabeni engcwele. Mabagungqe bonke abembelizwe ngokuba isiza imini kaYehova kuba isondele. Imini enobumnyama nesithokothoko. Imini enamafu amnyama anje ngokuthi qhiphu kokusa phezukwentaba. Abantu abaninzi abanamandla akuzange kube nje naphakade. Emva kwaba kusaye kubuye kube nje kude kusephakabudeni. Kude kuseminyakeni yezizukulwane ngezizukulwane.
iyahamba ke tata lento kodwa iphele ku verse 18. Okay. Ndicela sezifundeleni bazalwane Joel 2 verse 1 to 18. Alright. But apha uverse 16 uthi hlanganisana abantu gcwalisana ibandla buthana amadoda amakhulu hlanganisana iintsapho nabanyayo ebeleni makuphume umyeni egumbini lakhe umtshakazi esililini sakhe mabalile ababingeleli abalungiseleli bakaYehova phakathi kweveranda nesibingelelo bathi yinceba yiba nenceba Yehova ebantwini bakho inkosi njani yazithatha zandiyifunde le ndawo yiba nenceba Yehova ebantwini bakho ungalinikeli lifa lakho ekuncikiveni ukuba inhlanga zizekelise ngabo yini nokuba kuthiwe ezizweni uphina uThixo wabo waba nobukhwelu Yehova ngelizwe lakhe waba nofeve. So apha kufuneka kukhalwe apha kukhalwa ngesizwe kuthiwa nabasebeleni bethuna mabakhale ngoba ifikile imini yokuzibhija kukaYehova. Amen. Yathetha yathi inkosi Cape Town is the appointed time. Yaqonda uba mna ibibuze ixesha inkosi ndathi ngudeni. Ngoku inkosi ithi yathetha ithi Cape Town is the appointed time in my purpose. Okay. It's not just an exact moment but a season orchestrated and determined by me for the fulfillment of my purpose on earth. Amen. It's a new day, Cape Town. It's a new beginning. I am your God. I want to heal my land and all the demonic filthy that has infiltrated. Yes. That is indonezi mthethwa ngazo la. Ngoindono infiltrated. I want to set my city ablaze with my glory. You are the chosen generation, Caliper, a royal priesthood, a holy nation. Kuvele amazwi 1 Peter chapter 2 verse 9. Amen. So I think kukhulunywa ngayo Cape Town lane bana is a chosen generation okanye abantu iSouth Africa Kukhulunywa ngabantu. kukhulunywa ngabantu. Yes, I believe so. Yeah. 1 Peter chapter 2 verse 9. Yes. Ke nina nesisukulwane esinyuliweyo isibingeleli esibukumkani uhlanga olungcwele abantu abayinqobo ukuze nivakalise isidima salowo wanibizayo ukuba niphume bumnyameni ningene ekhanyeni kwakhe okungumangaliso enanifudula ningebantu ke ngoku ningabantu bakaThixo enaningenzelwanga nceba ke ngoku nenzelwe inceba. Amen. So we are the chosen generation. Yebo. Ulwaze lwafika utshaba lwasihlukumeza nithi. Yebo. Ithi ke ngoku blessed is the nation whose God is the Lord. Kwavela amazwi Psalms 33 verse 12. Uthi ke tata hayi uyo lohlanga oluthixo walo unguYehova lwabantu abanyulileyo babalilifa kuye. Yayiva. Yebo. So ikusathethwa ngohlanga ubana siluhlanga olungcwele ku First Peter apha kuthiwa Psalms. Ewe uPsalms Indumiso 33 verse 13 uverse 12. Oh 12. Yes. Yeah. Kodwa ngicela umuntu afunde ayoma ku verse 22. Okay. But mina nifunda uverse 12 kuphela. Amen. Ayo lohlanga lohlanga oluthixo walo unguYehova lwabantu abanyulileyo babalilifa kuye. Amen. So sisizwe thina siluhlanga lukaNkulunkulu. Amen. Amen. Yebo. Athi ke it is the time yaRabbi to destroy and burn down demonic altars. Yabona kuchaza sasikhathi bekubuza uba sikhathi sini manje. Kasini. Eish. Mina ndathi ngudeni. Hey, ya sengiyabona. Nabe ngiceba lixesha eli likhalanskayo. Kanti yabona baba khona into enzelwe nje ngikhuluma ndithi
imimoya iyakhomandwa Yes. nenantsika intoni atmosphere Yebo. iyakhomandwa nexesha ikhona indawo ixesha inkosi apho sasikhona afuna siye khona nazi uba kusephutha dishaba ndihamba nosisijuzi notata unjabo utamncwam so ithi ke ichaze siyabuza ke thina nkosi kuthiwa ke bandimele ngoba kuthiwe sihambe ngabani so silindeleke siyitimu ukuthi kuthiwe ngo-2 okanye ngo-10 yasoke yathi inkosi ndingu ixesha hambani ngo-ixesha uyazi uba ithini xa seyichaza ithi uba nifuna ikwazi ixesha yibani kum because ndim ixesha yebo so anizukwazi ulazi ixesha ningekho kum ndim ixesha so now ibuza uba sikhathi sine esikhalipho mna ndithi ngu-10 ngoku ichaza ixesha la ngiyayiswa it is the time you're ready to destroy and burn down demonic altars. Yebo. It is the time to set up your homes, families, and the nations. Amen. It is the time to evict the squatters. It is the time, Naomi, to destroy covenants made with the kingdom of darkness and to repair the altars of prayer in your cities. Uvele 1 Kings chapter 18 verse 13. So lelo xesha elibethunana ayingo-10. Yebo. And inkosi yazi yasokolisa because bivinge hayi inkosi ndiyaphosisa. Kodwa hayi 1 Kings chapter 18 verse 30. Amen. Uthi wathi uEliya ebantwini bonke sondelani kum apha basondela abantu bonke kuye wabuya wasakha isibingelelo sikaYehova ebesidiliziwe. So kukhona izibingelelo zikaNkulunkulu ezazimisiwe koma Cape Town kanje zadilizwa ngabantu bobukumkani bobumnyama bamise zabo. So njengoba sithi nje it is the time now to destroy covenants made with the kingdom of darkness and to repair the altars of prayer in your cities. So which means bezikhona i-altars zikaNkulunkulu zadestroywa. Yebo. Now thina sizozithini sizozirepair sizibuyisele. Amen. Yes. Okay, it is the time to demolish arguments and every pretension that set itself up against my knowledge, and to take captives every thought to make it obedient to me. Amen. It is the time to demolish argument and every pretension. Yabona inkosi inexesha yabona ngoku inesizini yokukhuluma isilungu. Andazi noba ithini na ndifunde phi ke. Kusho uzasifunda. But ke mina ke ndiyabhala le ndiyibhalayo. Andazi noba ithini pretension ngaba nina abantu bafundileyo niyakuzilungiselela bethuna no squatters no bani. Yep. It is the time to demolish arguments and every pretension that set itself up against my knowledge, and to take captive every thought to make it obedient to me. Kwavela 2 Corinthians chapter 10 verse 4 to 5. Kwabase Korinte besibini sakhe siveke lo ngubani lo pretentious ya 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Okay. Kuba zona intonga esiphuma ngazo. Umasike siqale ku verse 3. Okay. Kuba noko sihamba sisenyameni asiphumi imkhosi ngokwenyama. Ne? Yes. Kuba zona intonga esiphuma ngazo umkhosi azize zenyama.
kuye uThixo zinamandla ukuyisa inqaba. Okay. Siwisa ngazo nje amabhongo nayo yonke into ephakamileyo eziphakamisayo ngokuchasa ukwazi uThixo ingqiqo zonke sizithembele ekumlulameleni uKristu. Amen. Sizilungisele ukuphindizela konke ukungamlulameli xa kuthe kwazaliseka okwenu ukumlulamela. Amen. So lixesha lokudiliza inqaba ne? Yebo. Lokuwisa inqaba, siwise amabhongo yonke into ephakamileyo eziphakamisayo ngokuchasa ukwazi uThixo. Yes. Yeah. Iyavakala baba? Iyavakala. Yeah. Iyavakala phela. Ithi ke inkosi, if my people called by my name, ibe sayiveza 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Uyayibona baba? Yes. Andifundanga ke. Ngicela sizifundeleni bazalwane. Okay. Le ithi uba bathi abantu bambazithoba. Inkosi yabona bana isoloko ilifake ilivesi okokoko. Impela ngiyakhumbula namashaka nongoma. Yes. Ithi ke ngoku phindani nivuke nibhinqe ngosuku endalubekayo i-18 kaJulayi 2026 ke ngoku. Niyothandaza eKapa. Niyokhulula ifindo lesiqalekiso phezu kwabantwana benu nakwizizukulwane zenu ezizayo. Beka namacephe insuku zibe 3 before niyofika. Amen. So 3 days before. Yebo. Xaba inkulu lempi uyayibona? Inkulu impela. Insuku zibe 3 before niyofika nithandaze ngefamily zenu nangohambo lifikile ixesha lokukhululwa kwabantu abatsha nabantwana benu. Abazali bayokuthandaza barelease iblessings baxolise kum nasebantwaneni babo, which means nani nonile abantwaneni. Abanye abantwana besestratweni nje nini bazali. So ithi ke sixolise abazali baxolise kuNkulunkulu baxolise nasabantwaneni. Yebo. Nabantwana mabayokwenza kanjalo. Baxolise kum baxolise nasebazalini. Hambani magorhandini ilizwe lelenu. Amen. Inkosi yakhuluma yathi, Kalipa, there is a spirit of Leviathan, a demonic principality of pride, deception and stubbornness and division at Cape Town. Siyaministerisha ngespirit of marine kingdom. Ngoko wonke umuntu makayothandaza, nihlale nibambene, nisupportane, ndiyakuvula ingcango kwabo balivayo elilizwi. Hambani nimanyane ndinani magorhandini anamandla. Ndathandaza, ndangena erumini yam, ndalala andabasatya. Amen bazalwane. Amen. So ndizisela umyalezo ukuthi ngoku uNkulunkulu uziveza zonke indlela ezihlukumeze ilizwe lethu iSouth Africa. Yebo. Ukuthi manje ujolise kubantu abatsha. Uthi izono ezenziwa ngabantu abatsha ziyamtsarha. Yes. Uyatsarhwa zizono esizenzayo singabantu abatsha. uNkulunkulu ke cacile lento yokwenziwa kwesex ngabantu abangatshatanga, homosexuality. Bazalwane, uNkulunkulu akayifuni, uthi sisinengiso. Abantwana bethu ngokutata sebefuna ukunderstand ukuthi hayi mina ndidalwe ndanje. Isisono lento phambi koNkulunkulu. And abazali ngokusekufuneka batshintshe bathi utatisha bangezale umntana oyintombazana amkele ngokutathi lo mntana oyintombazana ngokutshintshila uyinkwenkwe uzawutshata. Hey. uNkulunkulu uthi lento yamcaphukisa ude wathetha ngento obana lento nikhumbuza ngeBabylon. Kwenye indawo andazi wanibhale kweyiphi incwadi. Yebo. But lena endiyibhalileyo yilena ethi xa inkosi ifika ndikhawuleze ndithi take note because inkosi iyakhuluma baba. Amen. Once iChat seyikhulumile nangendawo esiya kuyo after lena. Oh, yebo. Because inkosi iyathetha nje. So enikwazi ukuzibamba ndiyazibhala. Yes. Ithetha ngento ba iCape Town
ifana nendawo engathi kuseBabylon because imithetho emininzi miswe khona and there is a spirit of Leviathan esilawula khona. Bazali nabantwana niyabizwa eCape Town. Yes. Mhlawumbe abanye abazali abazokwazi ukuza nabantwana. Kodwa makabe khona nje into eyi-1 yomntana wakho. Kodwa kufuneka bephendule nabantwana bacela uxolo kuNkulunkulu ngezinto abazenzileyo. Amen. Ezikhathaza abazali because uNkulunkulu ukwakhathazeka nangenxa yabazali abangalaliyo ngenxa yabantwana bethu abachaya drugs ezenziwe nguSathane. Yebo. Ndicacise lento ke tata inkosi ndayibuzayo yokuthi yintoni lena yokubana ndibone izicwibi kuxuzwa inyama yabantwana etywaleni. Yes. And then incwatywe. Ithi ke inkosi yinto efuneka iseloke ihleli uba abantwana benu eyona nto emayibahluphe butywala. Oh. Utywala budemonic. Amen. And thina sicinga nje nasiyonwaba xa sisela utywala. Asiyazi basibotshiwe sibotshelelwe. Ide ithi inkosi ngenye igeme yayithetha ithi amakhaya amaninzi aphelile because of iziyobisi utywala. Yebo. Ayikho enye into yokuliwa ngayo because uSathane uyayazi ubana ke wabamba inhloko yekhaya okanye umama wekhaya ngotywala akuzubakho mali. Abantwana bayaphuma bayazihambela bayozenzela into yabo. So bazali ngoku this time kuthandazelwa ulutsha. Amen. Because ithi inkosi uba ulutsha siyaleka ngohlobo there is no future in South Africa. Yebo. Ndizisela wombono. Andazi ke bazalwane zandaya kule ndawo ekhulunywa ngayo eStellenbosch okanye French Hoek kuthi inkosi ndibonise the istatue se-dragon. Andazi noba niyasazi na. Phakathi kweStellenbosch neFrench Hoek yeyiphi ekufutshane khona. And then inkosi bese isithi makufunwe indawo ayitshongo entabeni this time. Yebo. So utsho ukuthi thina sizojonga indawo apho siyohlanganela khona. Yebo. Yabona? And then we pray 3 days before siyofika khona ngoba kuyacaca ubana udaba olu lunzima. Yes. Amen. Amen. Ndiziselonto. So ubana niyayazi lento ndicela ninichwethe engcobo ndathi ngisathi kukhona into bandifonela abantu bathi ikhona le ndawo ikhona ndicela uba ukhona umuntu oyaziyo lento endikhuluma ngayo asichwethe bazalwane kuba nathi sisizawuya siyoyijonga kodwa nge-18 kaJulayi siyakhona sicela siqhubekekeni ke bazalwane sisupporte njengobana besisenza uNkulunkulu makavule funa sithandazeni bazalwane uNkulunkulu aveza abantu abazo thini kanene abazawusupporta lo msebenzi. Yebo, yebo. Abamiselwe leyo nto. Yebo. uNkulunkulu ke ndiyazi ke lonto uyayiva. Yebo. So kunjalo ke bazalwane ulutsha lwethu uNkulunkulu uyakhala ngalo. Futhi ke abanye inkosi ithi ulutsha lwethu lumoshwe sithi nathi singabazali. Senze izinto ezenze ulutsha lwahamba laya kweziyobisi ngoko nasiyocela uxolo siyoguqula siyodiliza. Yes. Ezizibingelelo ezakhelwe ukuthi ulutsha lwethu luphalalelwe ligazi luchabalale kosensikelele. Amen. Amen. I know kuyezwakala okusho ukuthi okwamanje sisahamba sisayofuna indawo and then once indawo yatholakala sizobuya ngithi sizosho ukuthi isitholakele indawo ilapha lapha esohlanganela khona. But indawo iphakathi kweStellenbosch. Okay. Yes. Wawunayo idea ukuthi what type of fasting because ama fasting ahlukene 3-day fasting ngiyangizwa khona dry fast abanye ba fast abakhulule ngezikhathi ezithile awunayo idea ukuthi sifasta ngaluphi uhlobo for these 3 days before. Hayi tata hayi inkosi ayichongo. Okay. Bana kwenzeka ntheqa nibeke phansi amacebe. Yebo. 3 days before niyofika khona. Okay. Kodwa kona ukutya kutyiwa. Hayi siphuza amanzi kuphela. But inkosi izoba inathi ngoba makusho yona izoba inathi bazalwane. Siyabonga kakhulu. Sibonga nje umusa sibonga uthando inkosi esenzela
lona ngoba kuwuthando lolu futhi umusa phezulu komusa angazi ngayichaza ngithi lento ukuthi sibe ile generation inkosi ekhuluma ngalendlela kuyona sibe ile generation futhi inkosi eyithumayo ngibonga nokuthi nje futhi siyathumeka ngibonga nje nabazalwane bonke ngiyazi ukuthi manizwa futhi le message ngempela na uthumeka njengoba silokhu sithumeka na before ngayo yonke indlela ngayo yonke futhi support nangendaba ye account kusaseyilebe kade siyisebenzisa njengoba besiyencobo the very same account I believe soqhubeka ngayo vele leyo account ngizofaka futhi nala ku description ukuthi nayi ibank account bazalwane siyabonga nje ngibonga before nje ni support ngiyazi vele nizo supporta ngeke sihambe sihluleke endleleni sobe silokho siqhubekile amaqhawe enkosi lawa nyawathemba kakhulu so nje siyabonga kakhulu I don't think ikhona okusala ngemuva but nje mina ngibonga umusa nje inkosi esenzela wona yebo baba okunye nje bengicela ukuthi into ezosenza bani lento yethi belula ukuthi nimamele yonke ivideo bazalwane yebo enze kubana ningamane nisibuza imibuzo bana kuthwani ngoba kuyacaca ukuba nivele lento kusawuthiwa kuyiwe engcobo nivele nibeke phansi ifone yimamele yonke ivideo so that uzova yonke ingcaciso enze kubana uyazi bana kuthwani na yes ngoba ngokuxasa umane sibuyela manje sithi ikhona endaweni ethile iphinda idla ixesha and xa kufike le inkosi seyimemezile ixesha liba khona kakhulu ngumthandazo ngoku eminye imibuzo ekhona kwivideo yandohlula because ikhona nje kwivideo so ndiyacela simameleni kakuhle simamele yonke silike bazalwane sishare lento khona abantu abavele bethuke sekusithiwa sekubuywe engcobo masishareni le nantsika kwi contacts zakho share ku Facebook wakho ku TikTok wakho kwinto yonke share le message because lento wena uzawusizakala uye kanti nomnye umuntu ebefuna ukusizakala angasizakali because akevanga abanye ogogo bethu abazazi izinto kodwa sherani lento isaza kwenzeka bazali sazawuzula lento kukusizwa kwesizwe sethu thina besingazi noba kukhona inantsika izinto ezilolo hlobo but inkosi ebonayo elazi izwe layo ithi ke wonke onembewu andazi lento yembewu ba intoni but ukuselayo ithi onembewu iyafuneka phaya yebo inkosi insikelele so ndiyacela ke bazalwane masubscribeeni si comment si like si share le video yebo uba kukhona umuntu oyaziyo lento ye French woku ne Stellenbosch yes acho amen Nkosi insikelele nami nje nketa kancane ngithi bazalwane siyimedia thina ithina sawukwenza ukuthi kusabalale ngempela nje kugcwale kuwo wonke umuntu ngicela ukubeka nje this challenge kumuntu one WhatsApp onefoni ne WhatsApp mhlambe once a week mhlambe nje noma singabeka nje Thursday ngamabomu wonke umuntu one WhatsApp wonke ushare this message omunye nomunye wonke ama Thursdays until kuze kufike i18 zika July okwethu nje makuyi Thursday because ngiyazi abanye bethu save lapho kulokho sihlala share yabona but sibekele nje ukuthi makuyi Thursday na kanjani sa share sonke ngalelo langa lelo and then kuzokwazi ukuthi lama message afinyelele kubo bonke abantu si media thina nje inkosi yenza ngamabomu lokho iyazi ukuthi singakwenza kwenzeke yilokho nje ngingagosho kuyabonga kakhulu okugcina ke nge6 ka June sinomthandazo ubheka nentata 6 June siya eOrlando East for umthandazo we deliverance bazalwane kudala nikhala nithi hey sifuna i-deliverance so sawube silapho ngicela nilungise siyofika khona inkosi insikelele sibonga siqedile manje hayi sibonge kakhulu ngakhohlwa ngakamthatha uJesu
amthatha uJesu Amthathe abe inkosi uYesu. nomsindisi. Asithi sigijima lezi ndawo nawe ubunenkosi eduze. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Inkosi ayigcine inibusise. Nawe sesinomtha ayilokhu iqhubeka nje kusebenzisa igcine kubusise futhi inkosi. Siyabonga. Ngiyabonga baba kakhulu. Yebo. Inkosi. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.